Sayur sawi dari tetangga sebelah, mau dimakan rasanya basi. Orang Betawi jangan terpecah belah cuma lantaran beda organisasi. Kalau mandi rambut dikeramas, rambut basah jangan pakai kerudung. Kalau kita mati membela ormas, keluarga susah siapa yang nanggung? Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe.